8'de orada olacağız. Emcan, yarın oğlunun sünneti var değil mi? Ne düşünüyorsun bu konuda? Zorlu. Saçımı topluyor. Sinemcim, niye saçımı elliyorsun? Ay bilmiyorum. Birden. Sebebi ne? Yani neden bunu kendine görev edindin? Ya, öyle geldi. Ya belki bu benim modam. Evet, doğru diyorsun. Ve şu sivilce de belki benim Ya, ben modam. de mi? Duygusal mısın babası? Yarın oğlunun sünneti var. Ha? 8'de hastanede olacaksın. Niye bu kadar buruksun? Korkuyorum. Aa, niye? Üzülüyorum, ağlayacağım diye. Şu arkada kim var acaba? Kanalınıyor. Ve biz anne baba olarak içeri gidemiyoruz. Tüm bebelere, tüm çocuklara şifa versin. Hiçbir hastalanmasın, hiçbir acı çekmesin keşke. İşte ama zormuş ya bu da. Susmuyor da bizimki ya, ne cazgır. Şu an biz neredeyiz yani? Bilmiyoruz. Ay ne kadar güzelsin ya. Baba, burası gerçekten olay. Çok çok güzel. Selam, ne haber? Ne yaptın o işleri? Şişt, ne yaptın o işleri? Ne haber? Ay, severim seni ben. Severim seni ben. Bakın doğada ne oluyor? Martı kedinin ağzındaki yemeği aldı az evvel. Ve şu anda gitgide ona yaklaşıyor. Umarım burada bir kaza yaşamayız yani, ama bu... Ve kedi pes etti ve gitti. Ve Martı önünde kediyle beraber takılmaya devam ediyor. Çünkü doğa böyle bir şey. Ama insan kötü. Her insan değil ama gerçekten insan kötü. Ve şu an belgesel kuşağımda yine bir an yakaladım. Bakınız kedi, bakınız köpek ve her an her şey olabilir. Bana diyeceksiniz ki yemiyor musun? Hayır abi, yemek yemiyorum. Ben bunları izliyorum genelde. Çünkü işim. Hasan Bey, hangisi Rose bunların? Rose? Biraz rahat mı bıraksan acaba? Ben gitgide yaklaşıyorum olaya doğru. Rose. Rose kilitlenmiş, görüyorsunuz.